be. Kuri-kuri. Harap ka naman dito, be. Harap ka kay daddy. Say hi to daddy. Hi, daddy. Hi, daddy. Be. Harap ka dito. Hi, be. Hi, be. Kuri-kuri. Christine, Isabel. Harap ka dito. Hi! Hi, daddy. Hi, daddy. Look, daddy, oh. I can do this na. Oh. Ay, tama kay daddy. I can pout my lips. Ay, tama kay daddy. Nagpa-pout ka ng lips. Sige na. Sige na. Oh, magaling na akong bumugaw ng langaw. Look, oh. May rashes ako sa pisngi. Pero, mawawala din yan. Bibilan ako ni mami ng anti-rash. Out na your lips, Beth. Ooh. Kakadede ko lang po. Hindi pa po kayo naantok. I want to play pa. Daddy, kwentuhan mo naman po ako, daddy. Para makaslip ako. Kasi si mami paulit-ulit na lang kinukwento sa akin. Ganda-ganda naman ang bebe na to. Sobrang ganda. Grabe. Ganda-ganda, oh. Sobrang ganda naman ang bebe na to. Yehey! Say hi to daddy, be. Hi to daddy. Say hi to daddy. Hi, daddy. I love you. I miss you. Can't wait to see you na.